M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku lachinayi pa 2 May chaka cha 2024. Ndipo ndi lachinayi la Mulungu la 5 mu nyengo ya Pasaka. Mawu a Mulungu a tsiku la lero mawu yamba ntchito za atumwi mutu 15 kuyambira ndime 7 mpaka na 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Selina Mlenga wa Montfort Media Choir kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Kenaka uthenga wabwino mungadalembera Yohane Woyera kundi mutu 15 kuyambira ndime 9 mpaka na 11. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Ndikuti tisawavute anthu a mitundu ina amene akutembenuka mtima nkumatsata Mulungu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Pa nthawi yomweyo atakambirana nthawi yayitali, Petro adayimirira nawawuza kuti, abale yanga, mukudziwa kuti pa masiku oyamba aja Mulungu adandisankha ine pakati pa inu kuti ndilalike uthenga wabwino kwa anthu a mitundu ina kuti amve ndi kukhulupirira. Ndipo Mulungu amene amadziwa mitima ya anthu adawachitira umboni pakuwapatsa Mzimu Woyera monga adatipatsira ifeyo. Mulungu sadasiyanitse konse pakati pa ife ndi iwo, koma adayesera mitima yawo ndi chikhulupiriro chawo. Tsono mukumuyeseranji Mulungu pakuyika m'khosi mwa ophunzirawo goli limene ngakhale makolo athu kapena ife tomwe tidalephera kulisenza? Iyayi, timakhulupirira kuti chopulumutsa iwowo ndi ife tomwe ndi kukoma mtima kwa Ambuye Yesu. Onse mu msonkhanomo adangoti chete kumamvesera Barnabasi ndi Paulo akufotokoza za mmene Mulungu adachitira zizindikiro ndi zozizwitsa pakati pa kunja kudzera mwa iwowo. Pamene iwo aja adatha kulankhula, Yakobo adati, abale yanga, mundimvere. Simoni wafotokoza za mmene Mulungu pachiyambi pomwe adakumbukira anthu a mitundu ina pakupatula ena pakati pawo kuti akhale anthu ake. Zimenezi zikuvomerezana ndi mawu a aneneri. Paja kudalembedwa kuti, zitatha zimenezi ndidzabwerera. Ndidzamanganso nyumba ya Davide imene idagwa. Ndidzamanganso zopasuka zake ndi kuyikonzanso. Ndidzachita choncho kuti anthu ena onse afunefune Ambuye. Ndiye kuti anthu a mitundu yonse amene amadziwika ndi dzina langa. Akutero ndi chauta amene adawulula zimenezi kuyambira kalekale. N'chifukwa chake ine ndikuti tisawavute anthu a mitundu ina amene akutembenuka mtima nkumatsata Mulungu. Koma tiwalembere kalata
kwauza kuti asamadye zimene zili zosayera chifukwa zidaperekedwa kwa mafano, alewe dama, ndipo asamadye nyama zochita kupotola, alewenso magazi. Paja kuyambira kalekale mu mzinda uliwonse muli anthu ophunzitsa malamulo a Mose, ndipo amawerenga mawu ake m'nyumba za mapemphero pa tsiku la Sabata lililonse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Tini tiwerenge uthengawu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adawauza ophunzira ake kuti monga momwe Atate andikondera, inenso ndakukondani. Muzikhala mu chikondi changachi. Ngati mutsata malamulo anga, mudzakhala mu chikondi changa, monga momwe ine ndatsatira malamulo a Atate anga ndipo ndimakhala mu chikondi chawo. Ndikukuwuzani zimenezi kuti chimwemwe changa chikhale mwa inu, kuti chimwemwe chanu chikhale chathunthu. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Lero tamva mawu mu ntchito za atumwi. Tinayenera kuwerenga kuposa pamenepo chifukwa nkhani ndi ya mkangano, tinene chonchi. Mkangano pakati pa Ayuda ndi Akhristu. Tisayiwale kuti Akhristu oyamba aja, pafupi onse oyambirira aja, anali Ayuda. Ndiye iwowo anagwira malamulo a Mose kwambiri. Komanso atamva za Yesu, anagwiranso koposa za Yesu, masanduka Akhristu. Koma za Chiyuda zinali mwa iwowo. Tisayiwale kuti nkhani ya kuumbalidwa ndi nkhani yayikulu kwa Ayuda. Chifukwa chani? Nditi Mulungu anachita chipangano ndi Abrahamu, Isaki, Yakobe. Chipangano chake chinali chani? Mwenere kuumbalidwa. Kuumbalidwa. Tsono kuumbalidwa kunali chinthu chofunika koposa kwa Ayuda aja. Ndiye nkhani yatuluka tsopano amene afuna kusanduka Akhristu, koma ndi akunja. Akunja. Sati Ayuda, akunja. Afuna kulowa Chikhristu. Kodi ameneyo naonso aumbalidwe monga mene tilili ifeyo. Ndiye nkhani inali yayikulu. Pacha nkhani inatuluka ku Antiokeya. Ku Antiokeya. Anatuma anthu. Iwo anakambirana sizinati. Sakadata kutenga decision oka. Ndiye anatuma atumwi kuti ku Yerusalemu kwa akulu. Makamaka Petro. Kuti akafunse kuti nkhani imene tiyendese motani. Ndiye anatuma Barnabasa ndi Paulo kuti akakambirane ndi akulu ku Yerusalemu. Abale okondeka, apa tiyenera kuphunzira apo ndithu kwambiri. Natu mipingo ina, machalichi ena, olo mpingo akatolika machalichi ena, angotenga ulamuliro wawo, ungomatenga madecision amene sali ogwirizana ndi mpingo. Mpingo watu paja ndi wapamalo ponse. Ndi wapamalo ponse. Ndi malamulo ayenera kufanana. Nchifukwa chake tiyenera kusamala. Iwo akupita ku Yerusalemu kuti akakambirane. Amakambirana mwamtendere. Tamva tulero amakambirana mwamtendere. Panalibe kutsutsana koma kumamvetserana. Ndiye iwo amakaniza kuti mwina ayenera adi kuumbalidwa. Kani itu inali yayikulu. Ayenera kuumbalidwa.
akukambirana. Ndipo tithokoze Mulungu kuti nkhani imene inatha bwino, inatha mwamtendere. Petro kuyamba kufotokoza paja ndi Petro amene anayamba kubatiza munthu akunja, Cornelio, Ntchito za Apostoli mutu 10. Anabatiza Cornelio, anali munthu akunja, iyeyo banja lake ndi ana ake onse anali akunja, sanawumbalidwe. Anaona kuti alibe chifukwa iwo tu afuna kulowa Chikristu osati Chiyuda. Ukumva twete? Akunja afuna kulowa Chikristu, afuna kukhala aKristu, safuna kulowa Chiyuda, afuna kulowa Chikristu. Sono za Chiyuda tisiye kai. Abale okondeka, apa ndetu punzira nditu kwambiri, kudula nditu kwathunthu chinthu chinali bwino, panopa taona kuti ayi sitiyenera kutero. Chifukwa Chikristu chimalowa mu mtima wa munthu. Munthu amapulumuka osati popeza kuti wawumbalidwa. Ayi, munthu amasanduka Mkristu popeza kuti akukhulupirira. Ndi Petro akunenetsa poyera, mukuona kwa Cornelio kuja Cornelio Mzimu Woyera adatsikira ngakhale anthu akunja, nayamba kulalika mawu a Mulungu anthu akunja, ndipo anabatizidwa, sanawumbalidwe. Petro kunenetsa poyera, ndipo Barnabasi ndi Paulo nawonso chimodzimodzi, nawonso kunenetsa nkhani yokhayokhayi, anthu kumamvetsera zazikulu zimene Mulungu adachita kudzera mwa iwowo. Kenaka Yakobe paja anali the local bishop ya Yerusalemu, anali bishop ku Yerusalemu. Yakobe ndi amene tsopano akutenga mawu wa azokambirana zija nkumayikirapo ngati summary, nkumatipatsa ifeyo conclusion yake inali chiyani? Ati imveserani, kalata analemba, kalata imene inalembedwa olo kutchula kumene kuumbalidwa sakutchula, koma nkhani inali iti aumbalidwe kapena ayi olo kutchula kumene sakutchula, palibe. Angoti anthu koma ayenera kuti apange zinthu zingapo zimene mukafuna kumvetsetsa kuposa nkhani imeneyi. Mukawerenge kalata ya Paulo, kalata yoyamba ya Paulo kwa Korinto mutu 10. Mukawerenge pamene akunena za nyama yopotola, nyama kapena kupereka nsembe, ati musadye nyama zochita kupotola. Akufotokoza bwino kwambiri, mukawerenge pamene paja, chifukwa inali nkhani yayikulu. Monga anthu apita kunsika akupeza kuti pali nyama, makulisa nyama, koma nyama imeneyi anayipereka kunsembe, kumizimu, kanditi chonchi. Ndati tiitiye nyama imeneyi kapena ayi. Ndi anthu amafunsana nkhani imeneyi, nyama yochita kupotola. Ndi Paulo kunena kuti ineyo kuti ndisakhumudwitse anthu amene amakhulupirira kuti mina nyama imeneyi achita kupotola, ine chabwino, ine moyo wanga wonse sindidzadyanso nyama, kuopa kuononga chikhulupiriro cha anthu ena. Tsono koma Paulo anenapo, ine ndili ndi ufulu ndikati kudya, chifukwa nyama yoperekedwa kwa mafano ni mafano si Mulungu, si kanthu. Ndi akuvomerabe kuti chabwino. Kuona bale kondeka, uthenga wabwino Yesu akunena za chikondi. Monga momwe Atate anandikondera ine, inenso ndakukondani, inunso muzikhala mu chikondi changachi. Ndikuti kukambirana kwawoko kunali kwa chikondi, kubweretsa mtendere, analemekezana mpaka Petro azanena nditu mawu ofunika kuposa kuti twakumbukire lero, kuti ifenso tinalephera kusunga malonjezo amene tinachita ifeyo monga Ayuda. Ndine yani kuti ndi alepheretse ena amene sali Ayuda? Ndi kunenetsa mawu amene ndifuna kuti mumve nditu pano akunena kuti, ndiwerenge chuka ni mawu akuti timakhulupirira kuti chopulumutsa iwo ndikuti akunjawo amene akufuna kusanduka aKristu. Chopulumutsa iwo ndife tomwe, ndikuti chimene chikutipangisa ife kuti tikali aKristu ndi kukoma mtima kwa Ambuye athu Yesu Kristu.
si kuumbalidwa kapena kusadya nyama kapena kusati ayi. Chofunika kuposa kuti timvetse ndiye kukoma mtima kwa Ambuye athu Yesu Khristu amene anatiombola muimfa yake. Kukoma mtima kwa Mulungu, chikhulupiriro mwa Ambuye athu Yesu Khristu ndi chimene chikutipatsa ifeyo moyo wa Chikhristu, chikutipangisa ifeyo kukhala akhristu. Kukhala akhristu ndi kukoma mtima kwa Mulungu. Ife ndife akhristu chifukwa cha ubatizo. Ubatizo. Mukumbukire pamene Petro analalika tangolandira kumene Mzimu Woyera anati chani? Anati poyankha funso licho tichite chiyani? Tichite chiyani ifeyo zatikhudza? Anati chani? Mubatizidwe, muulule machimo anu pamene pamuzalandira Mzimu Woyera. Nkhani yayikulu ndi imeneyi, mubatizidwe ndi kusiya machimo, kulewa dama, usachite dama. Yesu titandizeni ifeyo amene tabatizidwa, tinalonjeza kuti ndikukana Satana, ndikufuna Yesu. Tizindikire kukoma mtima kwa Yesu, kukoma mtima kwa Yesu amene anatipulumutsa tonsefe. Kulupirira kuti pamene betamvetsa tonse kuti ifeyo chotipulumutsa ifeyo si kusunga malamulo, koma kusunga malamulo mwachikondi. Kusunga malamulo mwachikondi. Ndi mawu amphamvu amene anena Yesu, monga momwe Atate anandikonda inenso ndakukondani, muzikhala muchikondi changachi. Ngati mukutsata malamulo anga muzakhala muchikondi changa. Tsono kutsata malamulo mwachikondi. Mwachikondi zimene zizatipulumutsa ifeyo. Pafunika, of course, pafunika malamulo mu mpingo, koma si malamulo amene akutipulumutsa, koma kukoma mtima kwa Mulungu. Bale okondeka, tipempe kwa Ambuye Yesu kuti atitandize ifenso kuzindikira kukoma mtima kwa Mulungu kuti pakutero tipulumuke. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.